Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klasyki.pl. Dzisiaj przedstawię Wam rowery Romet Cross 2. Rowery pochodzą z lat 80. Są w takich samych, jak widzicie. Najważniejsze elementy posiadają siedzonko podłużne tego typu banan. Drugi też. Nie, no ten był malowany, ten chyba też. Ale to są rzadkie modele w końcu, wiecie sami. Prawnie zrobić taki remont, żeby tę kierownicę nie zadają przyłożyć do tego, a utroić jednego fajnego. Chociaż bardziej chodzi to chyba ten jest lepszy. Na te błotniki, bo ten byś tak słabo kojarzy. No, naklejki prawdopodobnie też kupię, no widzicie, to jest. Fajne stany, no. Jak się prezentują. O, tu ma osłonę łańcucha na przykład ten tak się prezentuje. Dobra, to już macie przedstawione, teraz pokażę, tego drugiego pokażę nam. To jest tak, wiecie, kółka boczne posiada. No, kółka ja miałem takie, co tam kiedyś kupiłem dawno, to nie dołożyłem. Zresztą, że siedzenie nie oddarło, bo to było szkoda. Takiego. No, częścią oryginalną, ładna, rama jest nie wkurzająca umalowana. Tu stery pomalowane. Przełożę takie, chociaż mam takie, zrobię z niego. Rowerek, wszystkie są sprawne. 100%. Tam tyle powiem. Odcinek jest krótki. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy nie. Może trochę niewyraźnie, bo odcinek był nagrywany w garażu. Ze względu na to, że pogoda jest taka niefajna, daje deszcz. Do następnego odcinka z naszego razu, cześć. Pamiętajcie, na 50 subskrypcji odcinek specjalny.